Ore aguyje rome'ẽ Tupã ha isýpe ome'ẽ haguére oréve po'a ha tesãi roime jey hag̃ua penendive ko árape. Ha maymaitéva hi'ára yvotyg̃uahẽvape romog̃uahẽ ore maitei ore pojopy, ore añuãkakuaa programación Amanecer Guarani reraitépe. Ha'e ko'ág̃a amombe'úta peẽme mávapa ombokatu ñandéve hína ko'ã ko ñe'ẽ'asãi ha'e ag̃aite ñahendu jey hag̃ua ñande polka paraguaya. Ore pytyvõ hína pe Shot Lolo Veterinarias, Estudio Jurídico Integral, Distribuidora GR, Oxi Servi, Pohãraity FIF, AD Automotores, Despensa San Pedro ha Panambi Producciones. Ko'ã ha'e hína pe ombokatúva ñande programación Amanecer Guarani ha'e ko'ág̃a romoñepyrũva ore rembiapo rojokuáima yvytúre purahéi rory porã pende reraitépe tapichakuéra ymaitéva. Ikatu hag̃uáicha pejejuhu hína tetia'épema pehendúvo pe ñane mba'e teetéva rojokuáiva hína pende reraitépe. Maiteípa tenduhára che rendúva cada día Péina posaludamíta ko purahéipe aite Hetáma radio guive chemi pomomaiteíva Ko'ág̃a puraheiháma askrivi peẽme g̃uarã Che ha'e Emilio Fruto pende rayhu añetetéva Che amiga, che amigo-kuéra peẽme péina ha'e Ñe'ẽ yvoty mbykymi che ñe'ãkuágui anohẽva Hi'ãitégui pende réra mbaraka ahenaimi. Kupukue rupive ajokuái pene rendápe, mborayhu tory vy'ápe kóva ko purahéi. Lapi mbyky'i ohai ha ohejáma kuatiáre, oiko hag̃ua mandu'ápe upépe nde rerami. Che mbovy'aiterei llamada ha umi mensaje, ñane ñe'ẽ joparápe oúramo avy'ave. Ape ha pégui og̃uahẽ chéve la pende pedido, Alcides Flaminio oheka pya'e pya'e. Maymávape ajerure pehayhúke ñande polka ha purahéi ambuéva ñamboykemie hag̃ua. Aipota che disculpa oimérõ ndogustaimíva, che rehe oñe'ẽ reíva oñekalmánte hag̃ua. Péicha che posaluda che oyente maymaitéva, kuñáva ha kuimba'éva kakuaa ha'e mitã. Che programa rayhuha aguyje peẽmekuéra, folklorista añetetéva ha umi che potyvõha. Cada ka'aruete añemoĩma apensa Nderehe che mandu'árõ rohechaseterei Aheka che yvotymi umi nendive guaréva Mborayhu iporãitéva reho guive chehegui. Aheka nde kunumi pe yma jaiko haguéicha. Ñemosĩsĩme mitãicha jaikomi oñondive. Ko'ág̃a che añoite nderehe'ỹma jecháva. Ne mborayhu reaclamáva cada ka'aruete. Cada ka'aruete che korasõme che jopýma, Cha'y'ópe che juvýma che rasẽta katuete. Che añorei añe'ẽ nendive vaicha aiméva, Ha'ete che jopyvéva cada ka'aruete. Ha og̃uahẽvo karu ndavy'avéima aína, vy'a'ỹ che aho'íma rasagui rohechase. Marã piko pechaite che mbosufri mi querida. Eju jeýna Blanquita jaiko jey oñondive. Ajépa ñande vale jaikokuaa ñemihápe, Seña'i ñande resápe jajapo ñande ojupe. Ha ndaipóri avave mba'eve ni omalisiáva, Hi'ariete jahetáma javy'a oñondive. Javy'a ojueheve ñande joayhu iporãgui, Pe avave ndopilláigui jajoayhu porã asy. Avy'a che yvoty nde reheve ko yvy ári, Ñemimi jaikokuaágui jagosa vy'a tory. Ajépa ñande vale ndaipóri ñande pilláva, Ñemimi oikokuaáva oiméne ñande añoite. Takate'ỹme ojuehe jaiko jaikuaamiháicha, Ñañomosĩsĩ mitãicha ku otokami jave. Ajépa igustoite jaikórõ ñemihaitépe, Ku káda otokaiténte igustoháicha ñaime. Ñame'ẽmi ojupe la gusto opa mba'épe, Ha ja'e ojupe upépe ajépa ñande vale. Hetáma che atopa la kuña iporã porãva ha enterogui iporãvéva ko'ág̃a atopami ndahupytyhái voi ojajepa la ibelleza. Idolatrada princesa iporãva kuñami. Eres mi princesa, mi niña primorosa, prenda encantadora, mitãkuña jukymi. Pe Tupãsymíre che rombojojáva, imarangatúgui nde rekovemi. Nde ha'e la iporãvéva kuñakuéra apytépe. Ajumi va'ekue por suerte aikoháre rojuhu. Che ñe'ãme reikutu mborayhu nde de repente. Ni michĩ aimo'ã'ỹre rasaitéma rohayhu. Nde la iporãvéva enterovetégui, yvága mbytégui mba'éiko nde reju. Tupã nembou ko yvy ape ári, nde ha'égui hína Tupã sy pyahu. Maiteípa tenduhára che rendúva cada día. Péina ko saludamíta ko purahéipe aike. La voz del folclore. Hetáma radio guive. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 4 de la madrugada ha'e 17 minutos. Péicha romoñepyrũ ore rembiapo kóa ko árapegua rojokuái yvytúre purahéi rory porã pende raitépe tapichakuéra maymaitéva, karai, kuñakarai, kuñataĩ, mitãrusu, mitã'i, mitãkuña'ikuéra maymáva. Peiméva hína ko tetã Paraguái ryepýre ha'e tetã ambue rehe avei. Ha jepiveguáicha rohenduka peẽme kuri purahéi che mba'éva romoñepyrũkuévo ko tembiapopy. Ñahendúkuri iñepyrũmbýpe maiteípa tenduhára ohenduka ñandéve los auténticos cordilleranos Vargas Silva ahy'ojoyvýpe. Mokõihápe katu ñahendúkuri káda ka'aruete. Opurahéi ñandéve Medina Espínola, Los auténticos trovadores del folklore ndie. Ha hapykuéri ha'ekuéra jey ohenduka ñandéve kuri ajépa ñandevale. Ha'e ipahaitépe Tupãsy pyahu. Purahéi che mba'éva péicha rojokuái peẽme pende reraitépe romoñepyrũkuévo kóa ko tembiapopy ha'e ko'ág̃a katu amombe'umíta peẽme ore mbyryñe'ẽ papaha. Chendive ikatu hag̃uáicha pegueruka chéve pene mensaje normal, pene mensaje WhatsApp guive térã ipu'aja música. Che renoisérõ che renói hag̃ua avei 0982 75 43 24. Ha'e ko'ápe che mba'apoirũ Flaminio ndikatu pegueruka hag̃ua chupe pende audio 0981 81 81 03. Ha'e pehendu hag̃ua por Facebook kóa ko tembiapopy katu peike va'erã pe página Flaminio Frutos DJ Radio TV-pe o si no peike Emilio Frutos La Voz del Folklore-pe. Ha'e pehendúta hína tapeime peimehágui pene mbyry ñe'ẽ'i guive por Facebook, ajépa. Ha'e ikatu avei pehendu hína kóa ko programación YouTube guive. Ha'e orepytyvõ hína osẽ hag̃ua kóa ko ñe'ẽasãi, Pet Lolo, Veterinarias, oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Táva del Este-pe, Guataha Fortín, Toledo rembe'yetépe, isucursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che La Reina, Táva del Este, Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei. Ha oguerekopaite hína pohã ha'e alimento-kuéra mymbakuérape g̃uarã ha oimérõ nde tapicha che rendúva reipota ne mascotarã upépe avei retopáta. Ne rymba'ípe g̃uarã katu oguerekopaite oga'i, ao, tupa, jaula ha'e accesorio-kuéra opaiteichagua avei. Upépe avei ojejapo hína baño ha peluquería, ojapo ha'ekuéra retiro ha entrega a domicilio, michĩ ra'ymi pirapirénte voi. Ñangarekopýpe katu ijaratee voi oĩna torypaitépe pe local central-pe. Ñane amigo Julio César Cáceres tekove hory añetetéva. Imbyryñe'ẽ papaha katu 0973 88 33 61. Estudio Jurídico Integral katu Doctor Delio Fernández omyenondéva penera'arõ Barrio Obrero Táva del Este-pe guataha Primero de Mayo rembe'yetépe Doctor Delio Fernández oavri iñoficina rokẽ las 6 pyharevéramo. Péa ikatu hag̃uáicha rehokuévo nde travahohápe eg̃uahẽ eñomongeta hendive nde gustoitépe ha upéi rehóma hag̃ua emba'apo tranquilamente. Eñe'ẽkuaa hendive sobre asuntos civiles, sucesiones, problema de tierra, disolución conyugal, divorcio umívare. Ojapo avei exclusión del cónyuges del hogar en 24 horas, asuntos penales, laborales de la niñez y adolescencia, deber alimentario, violencia familiar ha upéi taha'e ha'éva problema tatuicha tuichaháicha avei Doctor Delio Fernández osolucionambaitéta peẽme sapy'aitépe ha oimehaichaite, oime'aĩa akuota'i. Hendive ndaipóri oĩna problema. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 504 382. Distribuidora GR katu ha'éina mosarambihára kakuaa jaguerekóva ko Alto Paranáme, oguereko ilocal barrio San José, Táva del Este-pe. Upépe oñatende hína ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Ombohyru ha'ekuéra condimentokuéra opaiteichagua ombohyru avei hi'upyrãva en grano-va. Upéicha avei ombohyru hína ka'a de 100, 200, 300, 400 gramos, 2 kilos ha 4 kilos-va. Ha'e producto de limpieza. Péva katu hyakuã asy ambue voi hína hyjúi opaite peve iporãitemi ha ivaratoitemi avei. Ha upéi toguerekopaite opaiteichagua temikotevẽpy remoĩva'erã guive nde tapicha che rendúva hína ne despensa térã ne almacén rupi. Oiméramo rembotuichavéta hína ne ñemuha renda, ỹrõ katu remohendaguepeguáta hína pe revendemi va'ekue kena ani nderesarái rejesurti hag̃ua distribuidora GR-gui. Upégui ejesurtíramo, hetaiteve pirapire hembýta ndéve ha nde ka'avoitevéta voi avei. Oguereko hína peteĩ vendedor oñemboja avesa ñemuha renda rupi ojapo pedido, upévape nde ejapokuaa hína nde pedido con toda confianza. Pohã raity FIF katu opyta hína kilómetro 7 Mondaý Presidente Franco eguataha Mondaýgui 50 metro mínte kuarahy reike otro lado. Péva katu ha'e peteĩ farmacia natural ndekakuaapa jepéva oguerekopaitéva hína pohã natural ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva opaiteichagua. Oguereko avei hína condimentokuéra opaiteichagua avei upépe oguereko hína ko'ág̃a ko'ã mba'e oñembohyrupyre ule'ípe ha'e sueltova. Ikatúva hína rejogua upégui revende jey va'erã por kilo térã por arroba mba'e voi. Oguerekopa avei hína la ule'i embohyru hag̃ua ha'e pe cartón remboja hag̃ua upéva tuja resẽma hag̃ua embyaty pirapire barrioha rehe. Heta ganancia reguerekóta hína pégui egueraháramo revende jey va'erã. Pépe baratovéina mercado peguágui. Ha'e oguerekopa avei jaravekuéra, pomadakuéra opaiteichagua mba'asýpe g̃uarãva. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite oĩ torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Oxyservi katu ha'éina oxígeno iporã ha ibaratovéva renda tapichakuéra che rendúva, penera'arõ hína Área 1 Táva del Este-pe. Guatahakuéra Regimientos Tuyutĩ ha Los Lapachos rembe'yetépe. Upépe oĩmbaite hína la oxígeno-kuéra opaiteichagua pe ojepurúva hína hospital-háre avei remba'apoha rupi reipuru va'erã nde che angirũ resolda hag̃ua hína pe mba'e ajépa nde trabajoha peguáva ha'e upéicha avei remboaju hag̃ua nde pakova. Oguerekopa avei hína la matajuegokuéra péango opaiteichagua medida. Oguerekopa avei mascarillakuéra, mamometrokuéra ha upéi katu opaichagua oxígeno pe ipurupýva guive. Ha ha'e jey nde tuicha baratovéina ambue hendapeguágui. Ñangarekopýpe katu oĩhína upépe ñane amigo Emiliano Cáceres 24 hora aja pukukue. Peñembojakuaa hína upépe ha'e ikatu avei pehenói chupe hína kua ko mbyryñe'ẽ guive. Pe jopy 0985 67 26 54 ha oñatendéta penderehe torypaitépe taha'e ha'éva órape avei. AD Automotores. Péva katu ha'éina mba'yruguata iporãva renda hína peteĩ playa tuicháva voi hína péva. Penera'arõ barrio Santa Ana, Táva del Este-pe, 150 metro-mínte opyta hína pe Cuerpo de Bombero-gui kuarahyreike gotyo lado. Pe colectivo rape yketépe opyta hína unas cuadra y media hápente voi AD Automotores. Ha oguerekopaite hína mba'yruguata ojepurumbykymi va'ekue ha ojepuru'ỹva gueteri ko Paraguáipe ipahuetéva jeguaretepyporéicha che angirũ. Oguereko hína pe marca Mitsubishi, Nissan ha'e Toyota. Eñembojántema upépe ejesareko, ejesaporavo nde gustoitépe la mba'yruguata rehe. Pépe heta voi oĩhína ndeikuaamo'ãi oĩhína maitévarepa ndepojáita che angirũ ha'éma nde iporã porãva oĩhína upépe. Ojepurumbykymi va'ekue ha'e ipyahuetéva ha'e jey ndéve. Ikatu avei hína pe reguerekóva pe itujamíva reho rentrega pépe, eheja upépe ha'e egueru umi ipyahuetéva. Ikatu hag̃uáicha emba'apo tranquilo che angirũ. Guereko hína umi ekipaoite tákyva. Ha'e pe cuota katu ani enjepy'apýtei, nde gustahaichaiténte pépe ehepyme'ẽta hína nde oĩ porãhaichaite ndéve. Oñangareko hína pépe ijára tee voi torypaitépe ñane amigo Atanasio Dávalos. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 850 591. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana segunda fracción táva del Este-pe opyta hína namombyry'iete capilla San Pedro-gui kuarahy reike gotyo lado. Pe colectivo rape yketépe oikuare'ẽva hína maymaitéva teko'ekuérape ventaja ha buena atención oĩmbaiteha hína kuñakarai che rendúva ne remikotevẽ nde rogapýpe reipuru va'erã. Pépe oĩmbaite la artículos de primera necesidad ja'éva ichupe ambue ñe'ẽme. Ñamindu'urãkuéra opaiteichagua ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Gas ipohýi porãva henyhẽtéva tembipurukuéra opaiteichagua artículos para regalo, perfume, desodorantekuéra umíva oguerekopaite oguereko hína mitãkuérape g̃uarã juguete, útiles escolares ha imondepyrã. Ropa interior katu opavave tapichakuérape g̃uarãva, pýre g̃uarã, zapatilla, champión, alpargata, Pantuflakuéra umíva oguereko hína michĩete mitãme g̃uarã guive kakuaa peve pe g̃uarã peve. Ha'e chatita en oferta katu oĩ hína kuñakarai ha kuñataĩkuéra pýre g̃uarãva. Oguerekopa avei hína la producto de limpieza Villa Bonita, ka'a Villa Bonita, ka'a ipremio pépe topáta avei hína. De 5000 ha 10000 umíva de un cuarto ha de medio kilo-va. Ha upéi katu oguerekopaite upe taguato resay, vino, cerveza, gaseosa, cigarrillo, golosina-kuéra. Ha upéi katu ejerure, ejerure antema voi. Péango Ramos Generales voi hína ha'e hepýva añoiténte voíngo upépe la ndapetopamo'ãiva. Upe añoite upépe prohibido terminantemente oñevende. Oñangareko ijarakueraite voi torypaitépe omomaitei cliente-kuéra maymaitévape programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones katu ohenduka jeýtama ñande ag̃aiténtema ñande Polka Paraguaya programación Amanecer Guaraníme. Oguereko avei local barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe. Ko'ã ha'e hína pe ombokatúva ñande programación Amanecer Guarani. Ha'e ko'ág̃a ñahendu jeýtama ñane retã jeguaka, ñande polka paraguaya, ñande estilo-pe programación Amanecer Guarani rupive ha'e upearã ápe che mba'apoirũ Flaminio oiporavóta ndéma ñande hína umi Purahéi igusto porãva roha'arõ aja hína pende rembijerure pene mensaje. Amboykéma ñe'ẽngatu ha'e ápe che mba'apoirũ Flaminio katu opoi jeýma ñandéve irundyvévagui tupepóre ko ZPV 163 Radio Universo FM pytúre ñande Polka Paraguaya. Hetáma jepulsea la esperanza aperdéma. Ko'ág̃a maliciaitéma la che rembytamaha. Aréma aiko apensa ipahápe ajapuráma, lo mitã ojejuhupáma ha chéntema apyta. Oiménepa ovy'aite pe iñirũrãme osẽva, ko che adeseaitéva ha nunca ave nosẽ. Ajépa nde'iséi ndajasertái che ayhúva, Tupãme che aporandúva, che irũrãpa nonaséi. Ko'ag̃aitépengo che apytáma tapykuépe. Ahekátama itykuépe sapy'áramo g̃uarã. Ajépa ningo forza che rekove poriahúpe, ko'ẽrõitéko ajuhúne ta'e che consuelorã. Ne pore'ỹ ambyasýgui ko'ág̃a puraheimi. Ma'erã piko Virgencita ko'ãichaite ne ñaña. Che aikóva añaklama nde rehe mi flor bendita, ne pore'ỹ che gundita reseguive che reja. Ndénte voi ko yvoty reikóva en mi pensamiento. De aquellos dulces momentos ya jotopárõ guare. Nde resaráimapa nde de nuestro primer encuentro, promesa y juramento ñame'ẽ hague ojupe. Añandúguima manóta asẽva'ekue rosegi. Ahendu ne ñe'ẽmi ha ndaikatúi rohecha. Ñandejárape aroga jahechápa ndorojuhúi, porque chéko ndatopái upe nde rekoviarã. Hetaitéma porandu ndekuaava'erã guivépe. Ndéicha ñañáva memépe nimora'e ajuhu. Ndépa akói che rayhu oreme'ẽma otroitépe, che ko mi vida akóinte ndéve añoite rohayhu. Estás escuchando el mejor programa folclórico del Alto Paraná, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos, la voz del folclore. Jepe mombyry ñaime ojuehegui. Péva ajapo rehendu hag̃ua ne mba'erãite ko puraheimi. Ehendu porãke ndéve che ha'éva, nderayhu porãva upéva ko che. La ikatu'ỹva che amyengovia, ehendu avei upéva ko nde. Ko'ã mombyry che aime aja, ikatu guive che ra'arõmi. Ani erovia ambue he'íva, ha nderesarái mba'e chehegui. Che ko ha'e hína la nde adoráva, ha pe haimehápe reikuaa hag̃ua. Hi'ãnte ere ko'ã che ha'éva, ani che va'erã che romyengovia. Maiteípa tenduhára che rendúva cada día. Péina posaludamíta ko purahéipe aite. Hetáma radio guive chemi pomomaiteíva. Ko'ág̃a puraheiháma askrivi peẽme g̃uarã. Che ha'e Emilio Fruto pende rayhu añetetéva. Che amiga, che amigo-kuéra peẽme péina hai. Ñe'ẽ yvoty mbykymi che ñe'ãkuágui anohẽva. Hi'ãitégui pende réra mbaraka ahenaimi. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Kupukue rupive ajokuái pene rendápe, mborayhu tory vy'ápe. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñane mba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽ asãi Amanecer Guarani rupive. Ha ko'ág̃a ñahendu jey hag̃ua purahéi aguerekóina peteĩ saludo especial kuñakarai Felicia Núñez Pinto-pe g̃uarã ojejuhu aña tetã España Madrid-pe hi'ára yvotyg̃uahẽva hína kua ko árape. Ha'e maitei omog̃uahẽ chupe hína familia Fruto Santa Cruz, ha'e aparte katu ápe che mba'apoirũ Flaminio. Heta vy'apavẽ ndive g̃uarã Felicia Núñez Pinto remboty rehe peteĩ ro'yhove kóva ko árape Tupã ha isýta nde rovasa tapiaite. Tereguerekópe po'a tesãi ha vy'apavépe tereiko opaite ára ne mba'apoha rupi, tandeguapave amáske ko'ẽ. Ha'e purahéi péina ápe rojokuáita nde reraitépe rodeseávo ndéve hína iporãnguete terehasa porã ko árape ha upéi opaite ára avei tereiko tesãivépe Tupã isy jehovasápe tapiaite. Felicidades jo'a ndéve g̃uarã Felicia Núñez Pinto de ára yvoty g̃uahẽ rehe. Que los cumpla feliz, que los cumpla feliz, en tu día dichoso, que los cumpla feliz. ¡Viva la Ikatuhára! Pu'apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Para ti esta canción, esposa mía, muchas felicidades, felicidades, felicidades. Quiero cantarle en este día a un ser querido muy especial, porque un día como hoy el Creador hizo nacer a una bella mujer que me dio su compañía, amada esposa mía, cuya mi yo heipyre. Feliz cumpleaños, cariño mío, feliz cumpleaños, mi bella flor. A Dios le pido que siempre llene de paz y gozo tu corazón. Feliz cumpleaños, cariño mío, feliz cumpleaños, mi bella flor. A Dios le pido que siempre llene de paz y gozo tu corazón. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Quiero cantarle en este día un ser querido muy especial, porque un día como hoy el Creador hizo nacer a una bella mujer que me dio su compañía, amada esposa mía, kuñami joheipyre. Feliz cumpleaños, cariño mío, feliz cumpleaños, mi bella flor. A Dios le pido que siempre llene de paz y gozo tu corazón. Feliz cumpleaños, cariño mío, feliz cumpleaños, mi bella flor. A Dios le pido que siempre llene de paz y gozo tu corazón. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Hoy por ser tu cumpleaños, yo te envío mi saludo, con el cual yo te auguro inmensa felicidad. Tupã tanderovasa, ko nde ára og̃uahẽvo, nde rapemi ohesapévo, tomimbive umi mbyja. Resedáta ipotypa, un año pa remotýre, ojerokypa ipotýre, panambi amainumby. Chéicha nde guerohory, omomorã esa suerte, reju hague ko yvapére, rembojegua vorapy. Por eso yo te saludo al llegar tu cumpleaños. Dios quiera todos los años que goces dicha y amor. Hory ko che korasõ, nderehe che mandu'ávo, nde rekove amomorávo, ko versomi ajapo. Guyramimi ojaitypo, nde rógagui ag̃uiténte, hi'ãgui ipurahéipe cada día nde saluda. Renase techapyrã ko yvy ári eternamente, oĩvéva kuarapýpe ahendu ne ponderã. Esto es Rescate de Amor. Eso. Flaminio Frutos, DJ. Amanece para siempre este día feliz. Con el santo aratere vy'aite. Rofestejami bonde ára yvoty ndéve rogueru ko remaitei. Péicha humildemente mante ore roju. Rome'ẽvo ndéve ore maitei. Pe ore mborayhu hesãi ha iporãva ore korasõgui ndéve rogueru. Mil felicidades en tu día dichoso. Mil felicidades en tu día feliz. Mil felicidades en nuestro deseo, con mucho cariño te cantamos así. Mil felicidades en tu día dichoso. Mil felicidades en tu día feliz. Mil felicidades en nuestro deseo, con mucho cariño te cantamos así. Ndéko ha'e hína ore rembiayhu, roguerohorýva pende rekove. Ha upévare kóicha maitei rorýpe mil felicidades ndéve rome'ẽ. Péicha humildemente mante ore roju, rome'ẽvo ndéve ore maitei. Pe ore mborayhu hesãi ha iporãva ore korasõgui ndéve rogueru. Mil felicidades en tu día dichoso. Mil felicidades en tu día feliz. Mil felicidades en nuestro deseo, con mucho cariño te cantamos así. Mil felicidades en tu día dichoso. Mil felicidades en tu día feliz. Mil felicidades en nuestro deseo, con mucho cariño te cantamos así. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Péicha rojokuáikuri purahéi rory porã ñanemba'eteetéva avei. Kuñakarai Felicia Núñez-pe ombotýre peteĩ ro'y hove ojejuhúva hína tetã España, Madrid-pe. Rodesea chupe hína iporãnguete ha'e Coteto oiko porãite upérupi tomba'apo siempre taiguápa. Ha ko'ág̃a katu aikemi jeýta marandu ñemurãme, amombe'umi aéta peẽme jey ore mbryñe'ẽpa paha ha'e upéi ja ag̃aitéma ñahendu jey hag̃ua ñande polka paraguaya. Chendive ikatu hag̃uáicha pegueruka chéve pene mensaje normal, pene mensaje WhatsApp guive térã che renoisérõ che renói hag̃ua ipu'aja música. 0982 754 324. Ko'ápe che mba'apoirũ Flaminio-pe katu pegueruka hag̃ua pende audio. 0981 81 81 03. Ha'e pehendu hag̃ua por Facebook kóa ko tembiapopy katu peikeva'erã pe página Flaminio Frutos DJ Radio TV-pe. O si no peike Emilio Frutos La Voz del Folklore-pe. Ha'e peteĩvape peikéramo pehendúta hína por Facebook, ajépa. Kóa ko tembiapopy. Ha'e, o si no katu peike YouTube ha pehendúta avei hína programación Amanecer Guaraní YouTube guive. Ha'e ore pytyvõ hína osẽ hag̃ua kóa ko ñe'ẽasãi, Pecho, Lolo, Veterinarias, oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Táva del Este-pe. Guataha Fortín Toledo rembe'yetépe, isukursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che La Reina, Táva del Este, Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei. Ha'e omono'õnde péape ko'ã tembiapo renda ñemuha renda kakuaa ñane amigo Julio César Cáceres. Estudio Jurídico Integral péa katu penera'arõ hína Barrio Obrero Táva del Este-pe, guataha Primero de Mayo rembe'yetépe, omyenondéva hína abogado katupyry Doctor Delio Fernández. Distribuidora GR, Mos Mosarambihára kakuaa hína péva pe jaguerekóva ko Alto Paranáme, oguereko ilocal barrio San José, Táva del Este-pe. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Pohã raity FIF katu opyta kilómetro 7 Monday Presidente Franco eguataha Mondaýgui 50 metromínte kuarahy reike gotyo lado. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Oxyservi, oxígeno iporã ibaratovéva rendápe nera'arõ hína Área 1 Táva del Este-pe. Opyta pe guatahakuéra Regimientos 13 Tujutĩ ha'e Los Lapachos rembe'yetépe. Ñangarekopýpe upépe oĩhína ñane amigo Emiliano Cáceres. AD Automotores. Péva katu mba'yruguata iporã ha ibarato renda. Tapichakuéra che rendúva oiméramo peñembo'autose hína peñembojántema AD Automotores-pe. Upépe oĩhína pe marca Mitsubishi, Nissan ha'e Toyota. Opaichagua modelo. Kuerekói ipyahuetéva avei ojeporombykymi va'ekue ha ñangarekopýpe upépe oĩhína ijára tee voi torypaitépe karai Atanasio Dávalos. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe opyta hína Ag̃uieténte opyta hína Capilla San Pedro-gui kuarahy reike gotyo lado pe colectivo rape yketépe Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha omomaitei cliente-kuéra maymaitévape programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones oguereko avei local barrio Santa Ana segunda fracción Táva del Este-pe ha upe guive ohenduka ñande hína ñande polka paraguaya igustokuete Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guaraníme. Ko'ã ha'eína pe ombokatúva ñande kóa ko tembiapopy ha'e oiméramo tapichakuéra che rendúva, peguerekóva hína ñemuha renda térã tembiapo renda upe rupi pemoherakuãkaséva. Kóa ko tembiapopýpe, kóa ko programación-pe oĩna precio especial peẽme g̃uarã. Ikatu che renói ha ñañomongeta jajatu'úma hese hína peichaite ndevai ikatumiha peve. Eh, péa ñafirma'ỹre contrato ndéma oĩ ág̃a ndekatumiha peve jaha hese ha'e ndaikatuvéi ove japytu'u'imi upéicha nde oĩ hína programación Amanecer Guaraníme. Péi ha'e Opyta pende kárgope ko'ág̃a péina ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya. Oky hína ha'e oipeju bigote hína ñane renduharakuéra mitã Flaminio ndo mensajeaiete hína ko árape. Ha'e iporavo jeýntema ñande umi purahéi gusto porãva ñahenduka hag̃ua chupekuéra ikeguýpe ko amanguýpe. Ápengo 17 grados la temperatura ha'e oky hína. Aje'i toda la nochete oky hína barrio Santa Ana táva del Este-pe. Ha ko'ág̃a péina pende rérape rojokuái jeýma yvytu rehe purahéi peichaite he'íva tenduharakuéra maymaitéva. Plota'ỹre cero opaite hendápe la ñe'ẽ kuaápe cero opaite. Yma opa hague la porã. So'ópemake rekóke la pirapire. Yjasoguetón oikopa reíma figura reíma alogueyete. Kuñaháme oike otorva reíma ya nomañavéima avave. Plata'ỹre cero opamba la gratis ani redudati epalma. Saque kuñakuéra iletrada pama toĩke la plata reclama. Ko'ág̃a isoguéva jahembypaitéma jandaijavéima ha'éma move. Ymante va'ekue ijala isoguéva ha la entrada libre opáma va'ekue. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Hasẽ mba'etaha mbeguekatu ne rendágui. Ani aiko ajapurágui oĩ che resaraiha. Ndaipotái ko che opyta che mba'ekue pende ypýpe. Reiko aja korapýpe oiko va'erã nde estuva. Aha jeýtante che ako yma ajuhaguéicha. Solo la negra tristeza ikatu ne chemoirũ. Pero ikatu ko ajuhúta, pero si nunca moma. Yvotyro paloma chembovy'ámi ha. La cosa en su lugar, oĩrõ guerohorýgui. Ajeíta ko nde pýgui, forzando mi voluntad. Jepe aikuaa porã, será perã ku ko'ẽrõ. Upe ndorohechavéirõ, mba'éichapa oiko va'erã. Oĩ mboyve mba'eve iporãnte che ahárõ. Taha jeýta hechávo che kakuaa yrũngue. Oiméramo oikove tovy'a rojotopávo. Ha che sýpe añuãvo tavy'a jey chave. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos. Emilio Frutos y los Auténticos. Che vai ha che tujáma, pero nachevaipái, bolsillo pegua ndofaltái, ha upéva chemoporã. Tovacha'i oipysopa, chemoporãiterei, Che momitã jeymi la pirapire romitã. Ko mitã Oscar Garcete oñemboja jeýma Boca rendýgui, Celestino Leguizamón ha Ñaménchi katu ja ojerokýma hína. Don Fulano ma voi oiko chehegui pahápe, ojapo pirapire lekajágui mitãrusu. Porque umi tekyrusu oikeva'erã facultad-pe, peluquería farrahápe ha oipota la viru. Ijatypaite ñande farrahápe ñane amigokuéra Benicio Fruto, Virgilio Méndez, Pedro Ramos, Silvio Aguilar, Julio César Cáceres, Doctor Delio Fernández ha Francisco Alarcón avei hendivekuéra. Ipirupa la teju opaite rupíma ko'ág̃a pe ivirúva iporãmba la oĩrõ pirapire. Itujáva ipyahupaite la oĩrõ ipojeráva mensualidad repyrã, transporte ha opa mba'e. Na'ápe Alcides ha el Flaminio Fruto katu jagata ñepyrũma hína vaso pegua hendivekuéra Felicia Núñez, Gloria Villalba ha Barcelona-gui katu oñemboja oúvo Eva Frutos ha Javier Cabrera. Ha che katu che vai, pero che plata heta, amoñe'ẽ umi kuña oĩvéva yvoty. Ovy'apa umi peky herakuéra ahenóivo, upéichape che ñuhãme aitypa umi peky. Amanecer Guaraní, tradición, folclore y sentimiento paraguayo en un solo programa. Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Romoñe'ẽmi jeýta che muñequita de oro, rohayhúgui mi tesoro mitãkuña jukete, che encanta nde rekove rohayhu etereíko, che tavýtama oĩngo kuñataĩ nde rehe. Ymaite guive voínte rohayhúva muñequita. Mi encanto, mi querida, rohayhu, rohayhuve. Che irũrãne hína nde ajevéramo la péicha. Nderehe che tavetéma che hayhumína ndave. Encanto imemete ne ñe'ẽ ha ne mirada, omimbi ojajaipáva omoirũ ne porãngue. Che mba'erã ipotaite ha umi porã rereko. Upéicha rupi che ajúva che tavyete nderehe. Che rayhúramo ndave reikuaáma kuarapýpe, jaikotave ha torýpe quebranto'ỹre ñande. Toje'e ñanderehe ojuayhueténgo ha gente, ha che katu ha'e ndéve che ndavetéma che nderehe. pierdo la esperanza de volvernos a encontrar. Hetaitema che ko'ápe ne mborayhu aha'arõ. Che añomi ág̃a jahe'o en este valle de lirio, ndarekóigui ni un alivio ajopy che korasõ. Aperdéma la esperanza ndehegui oh virgencita, iporãnte Teresita, nderesái chehegui. Umi che cartakuemi ohova'ekue nde rekávo, emongu'íke topárõ añanga rehechagui. Ha che apechañomi che jeheve añeha'ãta, chakãgui ko aipe'áta upe nde rerakuemi. Pe yvoty morotĩ nde pópe ikaraíva, che mba'erãvakue hína ojepe'a chehegui. Hoy te envío este verso suspirando, virgencita, yvytúnte ogueraháta ne rendápe omboguejy. Rohecháva yvoty en el lugar tan lejano, allá en Villa Rosario nde rekoha mombyry. Hetami romoñe'ẽ py'ỹinte che purahéipe Ñe'ẽ yvoty apytépe nde rerami aheno Amomorãnte rupi che upe nde rekove Ha ko'ág̃a ndéve ha'e opáma ñemoñe'ẽ Opáma ñemoñe'ẽ opaitéva la paciencia nereme'ẽ importancia che mborayhúpe ra'e Reju hag̃ua remboyke kuimba'e nderayhuetéva Ñemochichĩ ja opáma jajoperdéma ñande. Jajoayhuva'ekue ñande ku añeteramoguáicha Péro ko'ág̃a ahecháma la ndaupéichai hague Reñekambia chendive repenságui otro hendáicha Ha chehegui reipe'áma upe che mba'erãngue Opáma ñemoñe'ẽ chehegui reñemboykéma ha che ja ndarekovéima esperanza nderehe Rohayhuetérõ jepe ahecha jarombyaju Techaramo jaykúma opáma ñemoñe'ẽ. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñanemba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guarani rupive. Ñahenduparamoite hína peteĩ purahéi chemba'éva opáma ñemoñe'ẽ. Ohenduka ñandéve Rivas González ahy'ojoyvýpe. Ha péicha rojokuái yvytúre purahéi rory porã hína ko 92.5 guive ko'ã mangýpe. Oky hína táva del Este barrio Santa Ana-pe. Ha'e ndaha'éi ipiro'yete 17 grado ñane temperatura omantene hína upéicha ohóvo. Ha'e ko'ág̃a katu aikemi jeýta marandu ñaimurãme. Apagami jeýta che deveha ko'ã tekovekuéra okonfia va'ekue che rembiapóre ha ome'ẽva chéve iñepytyvõ. Ha'e ag̃aite ñahendu jey hag̃ua ñande polka paraguaya. Orepytyvõ hína Pecho Lolo Veterinarias, oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Táva del Este-pe, Guataha Fortín Toledo rembe'yetépe, isucursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che la Reina, Táva del Este, Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei. Ha oguerekopaite hína pohã ha'e alimento-kuéra mymbakuérape g̃uarã ha oimérõ nde tekove che rendúva hína reipota ne mascotarã upépe avei retopáta. Ne rymba'ípe g̃uarã katu oguerekopaite oga'i, ao, tupa, jaula ha'e accesorio-kuéra opaiteichagua avei. Upépe avei ojejapo hína baño ha peluquería. Ojapo ha'ekuéra retiro ha entrega a domicilio michĩra'ymi pirapirérente voi. Ñangarekopýpe pe local central oĩ ndaijaratee voi torypaitépe ñane amigo Julio César Cáceres. Imbyryñe'ẽ papaha katu 0973 88 33 61. Estudio Jurídico Integral katu Doctor Delio Fernández omohenondéva penera'arõ Barrio Obrero Táva del Este-pe Guataha Primero de Mayo rembe'yetépe. Doctor Delio Fernández oavri iñoficina rokẽ las 6 pyharevéramo. Péango ikatu hag̃uáicha rehokuévo nde trabajohápe eg̃uahẽ eñomongeta hendive nde gustoitépe ha upéi rehóma hag̃ua emba'apo tranquilamente. Eñe'ẽkuaa hendive sobre asuntos civiles, sucesiones, problema de tierra, disolución conyugal, divorcio umívare. Ojapo avei exclusión del cónyuges del hogar en 24 horas. Asuntos penales, laborales de la niñez y adolescencia. Deber alimentario, violencia familiar ha upéi taha'e ha'éva problema tatuicha tuichaháicha avei Doctor Delio Fernández osolucionambaitéta peẽme sapy'aitépe ha oimehaichaite. Oime'aĩa cuota. Hendive ndaipóri oĩna problema. Imbyryñe'ẽva paha 0973 504 382. Distribuidora GR katu ha'éina la distribuidora tuichavéva jaguerekóva hína ko Alto Paranáme, oguereko ilocal barrio San José, Táva del Este-pe. Ha upépe oñatende hína ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Ombohyru ha'ekuéra condimentokuéra opaiteichagua, ombohyru avei hi'upyrãva, en granova. Ha'éva hína péicha kumandáva, tife, chão, arroz, locro, locrillo, upéi opaichagua iku'ápe hesa guive. Ombohyru avei ka'a de 100, 200, 300, 400 gramos, 2 kilos ha'e 4 kilova, ha'e producto de limpieza. Péva katu hyakuã asy ambue ha'e hyjúi opaite peve iporãitemi ha ndahepýi. Ha upéi katu oguerekopaite opaiteichagua temikotevẽpy remoĩva'erã guive nde tapicha cherendúva hína ne despensa térã ne almacén rupi. Oimérõ rembotuichavéta hína ỹrõ remohendaguepeguáta hína pe revendemi va'ekue kena ani nderesaráitei ejesurti hag̃ua distribuidora GR-gui. Upégui ejesurtíramo, hetaiteve pirapire hembýta ndéve ha nde ka'avoitevéta voi avei hína. Oguereko peteĩ vendedor oñembojáva pe ñemuha renda rupi ojapo pedido. Upévape nde ejapokuaa hína nde pedido con toda confianza. Pohã raity FIF katu opyta kilómetro 7 Mondaý Presidente Franco aiguataha Mondaýgui 50 metro mínte opyta hína ñande akatúvape jahakuévo táva Los Cedrales gotyo lado. Péva katu ha'e peteĩ farmacia natural ndekakuaapa jepéva. Oguerekopaite hína pohã natural ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Oguerekopa avei hína péicha condimento-kuéra opaiteichagua. Ko'ã ko'ã mba'e oĩ hína upépe oñembohyrupyre ule'ípe ha'e sueltova. Ikatu avejogua hína pe ndejeyva'erã pégui por kilo térã por arroba mba'e voi. Oguerekopa avei hína la ule'i umía rembohyru hag̃ua ha'e pe cartón remboja hag̃ua upéva tuja resẽma hag̃ua rembyaty pirapire barrioha rehe. Heta ganancia reguerekóta hína pégui egueraháramo revende jey va'erã. Oguerekopa avei hína ovecha jaravekuéra, pomadakuéra umía opaichagua mba'asýpe g̃uarã. Ha oñangareko hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Oxyservi, péva katu ha'e hína peteĩ oxígeno iporãvéva ha baratovéva renda. Penera'arõ hína Área 1 Táva del Este-pe. Opyta hína pe guatahakuéra Regimiento 13 Tuyutĩ ha'e Los Lapachos rembe'yetépe. Upépe oĩmbaite hína la oxígeno-kuéra opaiteichagua oguereko hína pe hyru pukúva pe hospital-háre ojepurúva. Upéicha avei oguereko hína pe industrial-va. Remba'apoha rupi reipuru va'erã che angirũ esolda hag̃ua ipype ha'e oguereko avei pe pakova oñembo'ajuha. Rembo'aju hag̃ua pakova che angirũ. Ha'e upéicha avei oguerekopa hína umi matajuegokuéra katu opaiteichagua remoĩ va'erã ne tapỹime ne ñemuha renda rupi térã ne mba'yruguatápe eipota medida pépe oĩmbaite. Oguerekopa avei hína mascarillakuéra, mamometrokuéra ha upéi opaichagua oxígeno pe ipurupýva guive ha tuicha baratove hína ambue hendapeguágui. Ñangarekopýpe 24 hora oĩ hína upépe torypavépe ha katupyrypavépe avei ñane amigo Emiliano Cáceres. Imbyryñe'ẽ papaha katu 0985 0985 67 26 54. AD Automotores. Péva katu peteĩ playa de auto ndekakuaapa jepéva. Opytáva hína barrio Santa Ana, Táva del Este-pe. 150 metro mínte opyta hína pe Cuerpo de Bombero-gui kuarahy reike gotyo lado. Pe Cuerpo de Bombero rapykue gotyo lado ma opyta hína péva pe playa tuichapa jepéva. Oguereko hína pépe ne mba'yruguatarã che angirũ reipotáramo nde autorã térã nde camionetarã, pépe oĩmbaite furgoneta, oĩmba hína camión guasu. Emba'apo tuichámandi hag̃ua. Egueru va'erã pégui hína péva precio porãme reguerúta hína upégui ha ekuóta katu nde reikuaahaichaiténte oĩ rehepyme'ẽ hína upépe. Reñanimahaichaite. Oguerekopa hína pe Mitsubishi, Nissan ha'e Toyotava. Oguerekopa hína opaiteichagua modelo, oguereko hína ipyahuetéva avei ojepurumbykými va'ekue. Ha'e pe ojepurumbykými va'ekuére ñanemandu'ávo pe nde reguerekóva hína pe eipurúma va'ekue, ehokuaa hína rentrega upépe ha'e regueru umi ipyahuetéva jaguaretepy poréicha. Ha'e Ha'éma nde pépe baratoiteve hína opaite hendapekuágui avei mba'yruguatakuéra, auto, camioneta, furgoneta, ha'e camión tuichávare ñañomongeta avei. Ha'e cuota ndahepyiete voi. Ñangarekopýpe katu ijaratee voi oĩna pépe torypaitépe ñane amigo Atanasio Dávalos. Ha hendive oĩna unos cuantos tekove avei hory añetetéva. Imbyryñe'ẽ papaha katu 0973 850 591. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe opyta namombyryiete opyta capilla San Pedro-gui kuarahyreike gotyo lado. Pe colectivo rape yketépe oikuare'ẽva hína maymaitéva tekovekuérape ventaja ha buena atención oĩmbaiteha hína kuñakarai che rendúva, ne remikotevẽ nde rogapýpe reipuru va'erã pe artículos de primera necesidad ja'éva ichupe ambue ñe'ẽme, ñamindu'urãkuéra opaiteichagua ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Gas ipohýi porãva henyhẽtéva tembipurukuéra opaiteichagua. La cubierto heta oĩna kuñakarai nde cubiertokuéra itujamía hína recambia hag̃ua umi oĩmbaite pépe. Guereko avei ndéve artículos para regalo, perfume, desodorantekuéra, mitãkuérape g̃uarã juguete, ropa interiorkuéra umi oĩmbaite hína opaiteichagua tekovekuérape g̃uarã ha'epýre g̃uarã upéicha avei zapatilla, champion, alpargata, patumblakuéra umi oĩmbaite. Chatita kuñataĩ kuñakaraikuérape g̃uarã en oferta oĩ avei. Ha oguereko avei hína la producto de limpieza Villa Bonita, ka'a Villa Bonita ha'e pe ka'a ipremiova de un cuarto ha de medio kilova. Upéicha avei oguerekopa hína taguato resay, vino, cerveza, gaseosa, cigarrillo, golosinakuéra. Ha'e upéva tu ejerure, ejerure antema voi. Péango Ramos Generales voi hína ha'e hepýva añoiténte voíngo upépe la nde topamo'ãiva. Pe añoite upépe prohibido terminantemente oñevende. Ñangarekopýpe ijarakueraite voi torypaitépe omomaitei cliente-kuéra maymaitévape programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones oguereko avei local barrio Santa Ana segunda fracción Táva del Este-pe. Upe guive ohenduka ñande ñande polka paraguaya igustokuete Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guarani rupive. Ha'e ko'ág̃a ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya, ohenduka jeýtama ñande Panambi Producciones, purahéi rory porã, programación Amanecer Guaraníme, aguereko hína tembijerure. Che renóikuri ña Hilaria González, barrio Pablo Rojas guive, ha'e ohenduse hína ha'e peteĩ purahéi Los Ruiseñoreréva. Ha'e mokõiha katu Chéko este día la aiko porãse he'i. Ha'e upéi katu ejeporeka'imíta hína ápe Mbyryñe'ẽ'ípe avei. Og̃uahẽ mensaje ko'ápe he'i mensaje de texto og̃uahẽva buenos días don Emilio mba'eteko he'i tranquilo. Ikatu ñahendumi Ikatúiko ñahendumi la música ñande sýngo peteĩnte ha avisitárõ guare mamáme, Jambaire. Asaludase che sy ña Carmen Pereira-pe, de parte de su hijo Catalino de Puerto Iguazú. Gracias. Ha'e aguyjémante nde Catalino nde ne mensaje rehe. Ha ñahenduta ag̃aiténtema ñahendukáta nde týpe purahéi sin problemaite. Néi ha ko'ág̃a péina ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya programación Amanecer Guarani estiloitépe ha'emaiteimi avei ña María Paula-pe ha'e ojapysakáma hína kua ko tembiapo rehe amo otro lado. al estilo Paraguay. Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Morena juky, morena japu, anive neaña che ko rohayhu. Morena juky, morena japu, anive neaña che ko rohayhu. Ñe'ẽ porãita chéve reva'ekue mamopa oime hi'ãma hecha. Ñe'ẽ porãita chéve reva'ekue mamopa oime hi'ãma hecha. Añandu porã che tavytaha kuña jurupe ahayhu hague. Añandu porã che tavytaha kuña jurupe ahayhu hague. Cierto ñe'ẽnga lestero vera kuña jurupe ani perovia. Cierto ñe'ẽnga lestero vera kuña jurupe ani perovia. Morena juky, morena japu, pene pukavy chemokangypa. Morena juky, morena japu, pene pukavy chemokangypa. Ha'éma jepi che pochytaha nderehe ama'ẽ che resaraipa. Ha'éma jepi che pochytaha nderehe ama'ẽ che resaraipa. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Jepémo hetáma che nive naña, che nachepochýi roperdonamba. Jepémo hetáma che nive naña, che nachepochýi roperdonamba. Pero aipota avei rerovia ko japu mante ndovaleivaha. Pero aipota avei rerovia ko japu mante ndovaleivaha. Rehendu hína Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Potrencos. Napensaiete ko'ẽrõ g̃uarãre, chéko este día aiko porãse. Upéicha rupínte umi aikoháre, aiko afarrea karia'ycheite. Ndarekói che akãme banco-pe amoĩvo, opyta ko'ẽrõ ótrope g̃uarã. Ni ndakalkulái la aiko asývo aipo ambyatységui ko'ẽrõ g̃uarã. Potrencos. Chéko la Celaya péichante voínte, ahupytymíva siempre ha'upa. Ma ahekáta che jupe problema, aipo ahejaségui ko'ẽrõ g̃uarã. Heta ahecha rico poderoso, ho'ukuaavéima asado kyra. Ijaorromíre okarúma otro ajepaitavy ñande rapicha. Potrencos. Ma'erã jaiko plata rembyatýta, upéi remanórõ jaiko vairã. Amo yvyguýpe ndaipóri konvíte, jaikove ajánte jaaprovecha. Napensaiete ko'ẽrõ g̃uarãre, chéko este día aiko porãse. Ahupytymíva aaprovecháne ikatu ko'ẽrõ naimevéima che. CIC Producciones. Ñande sy ko yvy. Yvy'ári tuichavéva opa mba'égui Hekoviáko ndaikatúiva mamovénte jajuhu Taha'épa ne rembiayhu Urasa nemochichĩva Péro sýpe ndaikatúiva Hupytývo imborayhu Oĩ mba'éta kuñakuéra Ñande sýko peteĩnte Ha heta nomomba'éigui ohejánte upe isymi Ku extraño-pe osegi Ndoikuaái henonderã Ág̃a calle-pe opyta osy jeýnte ha pohã. Ñande sýko pyharérõ opehýi ndoguerekóiva ku imemby rehe openságui osẽmíramo guata oguapýne ha opu'ã imemby mira'arõ sapy'ánte ndojeréi oke'a'ỹme iko'ẽmba ha heta ko membykuéra upe sy nomomba'égui tuichapa okuguyráicha oveve ha opaite ãichagua ko mamove naipo'ãi hekovépe ha omano rire anichéne ohecha yvága rokẽ. Ñande sýpe ko ndaipóri imemby rehe ivaíva omoñe'ẽ ha omochichĩva osoite peve ipytu ipotĩva mborayhu oguerekógui upe imembýpe ajeve ko ñande sýpe ndovaléi jajepoyhu ñande sýpe ko hasy ohechárõ pe imemby ku oikotevẽ asy ha ha'e norremediái avei ko ndoipotái imemby oiko asy ajeve ko ñande sy manoite ndahekoviái. Gracias, muchas gracias, gracias, gracias. Aguyje. Bueno, ñamopa'ũmi aja ambe'úta peẽme la mamáme aha oguare avisita. Resulta que ha'éngo oĩ la campaña, bueno, tranquilaba heta la mymba oguereko kure, kavara, ovecha, ganso, pavo, guinea, ype ndaipói oguereko'ỹva. Ha jagua katu 14 gui oreko. Ha péicha rogueraha jepi chupe provitamimi cada fin de semana peteĩ oho jepi de la familia. Upéi peteĩ jey che oiméne tres mése pe mba'e aha porque roiko gira-pe mba'e roiko. Peteĩ pytũmbypáta jave ag̃uahẽ aha che poncho ñemonde, peteĩ sombrero chipape guasu che akãre. Che mole vai oĩva ha peteĩ vosakue tuja peteĩ provista araha che lomo rehe aina moto hendupáma la jagua umi añangekói joa hikuái. Upéiko añemboja la portón-pe ha aipe'a pe iñakã rehegua pe tranca ha la portón campaña nunca oĩ noñenseváiva. Añemboja ha amyaña la portón ha. Iséko ko añamemby. Oúma katu la jagua tujáva teĩ la. Carajo ndachekuaavéi añamembyre ha che oúma otro lado. Ou teĩ jagua motĩ'i peteĩ. Ou teĩ jagua aviju teĩ. Ou teĩ pekine. Máva piko kyhyjéta ã. Amoite otro lado teĩ jagua rova puku guasu teĩ. Amo okupái olado ikarẽ karẽ ou teĩ jagua hove rokakuaa peteĩ. Oméne ho'u rorápa upévo hína, ou oñarosẽmo'ã ikarẽ karẽ ouha. Oipytĩ la irora. Ha upéi oúti jaguapiru'i peteĩ ou. Ejokóna mamá pene hymba jagua. Eju katu mi hijo nande su'uchéne. Nahániri pono ho'a jeko ha'e. Ipiru chalái la hymba. Ha roñomongeta oĩna mamá ndive ha'e chupe, Mba'éiko mamá ko ne hymba jaguami ko'ápe ojehu ha'e chupe. E'ána mi hijo oje'éko che opokoha che pyharekua. Ko'árengo oime ndovoko pyharevekegua la osegua entero hína ha'e chupe. Norambosái, ndokarúi, nomerendái, nocenái ha ndokéi tũvusúia. Ha ha'e mamáme ku ne hymba jagua Rón-pe ko ndaipóri mba'éiko oiko upévagui ha'e chupe. Anína, mijo, che omandu'a Rón-pe ko omano hague chehegui, he'i. Ha mba'e piko ojuka chupe? Ha ojuka chupe so'o. Mba'éicha piko so'o ojukáta chupe? Ijahy'opa'ã mba'éiko mama. Nahániri pene hermana rova tavýko ojogua la so'o, oupi pe gáncho ha ou Rón-pe opo hese ha ojavy la so'o ha ho'a oñehenunka. Omano vera Rón-pe. Oguereko peteĩ jagua tuja héra Chile. Ha'e ndohechavémai ni nohenduvémai, ha oiko pe amo cocina ruguáguinte oĩ ha cualquier movimiento oñandu ha. Péicha oĩ toda la noche. Ha la desgraciarã oguerekovénte jagua de otra vuelta. Sí. Pe ochuta hi'arcolao. Paraguaýpe oje'e chupe jagua travesti. Argentina-pe oje'e chupe perro trolo ha Brasil-pe katu perro viado. Había sido opágui oĩ upe ára. Ko'ã Paraguáipe campañahára katu derechoite oĩ he'i chupe lo mitã jagua puto. Ha la isocio-kuéra la jagua oĩ normal katu ko ehendu py'acha oñarõmba la. Ha aparte mi amor jagua travesti. Ndovaléi jajekeha ñande vídagui avavéva, ko yvy ári jaikovéva, vy'ápeke jaikopa. Enterovéva jaikuaa mbykyha la ñande vida. Oimérõ jafallamíva, kena ñañoperdona. Joayhúpeta jaikopa, jaikovéva ojoapytépe, jajuechárõ tekotevẽpe, oñohendápe jaja. Ñande po ñambohasa, py'a porã añetépe, ani ko'ẽ ambuépe ojupe jahekyipa. Ñandejára ohechapa jajapórõ iporãva, ha'e omyengoviapáva, ha'e nda'ijojahái. Avei naneabandonái ni un segundo mba'eve ára. Ipoguýpe jaikopáva che upévare ndajekejái. Peẽ ave ndaipotái pejekeha mba'eve ára, ni ñande apytépe iñañáva oĩ araka'eve. Che ñe'ẽ aipotaite pehendu enterovéva, ha'eháicha hi'ãitéva jaikópa oñondive. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Cada día. Péina po saludamíta ko purahéi. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñane mba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guarani rupive. Ha'e ko'ág̃a katu ore roje'óitama. Ame'ẽ che aguyje che pytyvõharakuérape ha'e hérapekuéra rohejáta ore rapykuere pegua purahéi, ko'a peve ore rembiapo ko'a ko ára pegua ko'ẽramo. La Voz del Folklore reheve, roime jeýta penendive las cuatro ko'ẽju guive Japyta upéicha aipóramo. Nahi'ãiete jepe reho nañarremediáinte. Alufiéramo sin consuelo interese reheja. Chaveko aikuaa mba'éicha rupi pandela che rejánte. Chéveko hi'ãnte enseguidaite nde rejeguelta. Che nera'arõ péichante aikóta con amor constante. Che añomireíta nde reju peve che rembiayhumi. Che mborayhumi che añongatúta ndéve g̃uarãmínte. Ág̃a guasaiténte jasegi hag̃ua oñondivemi. Aipotánte che repensa porã che apensaháicha. Aikatu haguéicha nde rejeporta amomomby. Cada pytũmby che chemandu'áne nderehe querida. Nde fotografía-re añeconsoláne trigueña juky. Más que un viaje tan de feliete che mborayhu jára. Tupãme rógata rejuhu hag̃ua maymaite vy'a. Taneañuã pende rekoháre la dicha y ventura. Nde hora jaikuaa jeýne la felicidad. Añetete piko hína la che mbotavy jeýta. Ko'águi rire ko asýta che mbotavyve hag̃ua. Che akãgui roipe'a ha jaromboyketéma. Ko'ág̃a che perdetéma hasýma jajotopa. Ndaroviái che mbotavyha ne ñe'ẽnguéra pensárõ. Che guerekoseve toryjárõ, upéicha che antende. Upévagui ningo nde remoĩ falsa palabra, ha che mi rogueroviáva aimo'ãgui añete. Pero nde ág̃a peve nderecumplíri lo prometido, ndaikatuvéima jaseguívo hetáma che mbotavy. Tahánte tapovyvy, tasegui otro camino. Che. Cherayhúva topamívo tacherejavy'a'ỹ. Ikatu avei chembyasy peichahágui mbeguevévo, ndeichagua peresẽvo nemandu'áne cherehe. Mba'éichapa raka'e rehuga che mborayhúre, rehechágui rohayhúre chembotavy hetaite. Ndaipóri voínte la nembojojáva, nde che yvága Jára Tupãsy memby, nde pie a cabeza ndeichaite iporãva, jajuhu hag̃ua ko'ág̃a hasy. Nde rehe ama'ẽvo akuéra paitéva, che rejepaitéva ku vy'ave'ỹ, mi flor deseada nde rehe ha'éva, aipo'osetégui upe nde poty. Al Dios soberano pe ajeruréva, ikatu hag̃uáicha ndave che rayhu, chéicha nde adoráva ja ndaiporivéima, eme'ẽna chéve la ne kunu'ũ. Ekomprendemína ko'ã che ha'éva, nde rehe apensáva ko'ã hasta pytũ, la nde rehe'ỹngo añandu paitéma, ndaikatumavéima aikove puku. Bella princesita, mi estrella, mi cielo, che felicidad nde reguereko, che deseomi jareikuaapáva, econsolamína ko che korasõ. Ojalá hendu ko che humilde ruego, anive hag̃ua asufri che año, toñekumplimi nendive che sueño, ha eternamente joayhúpe jaiko. Hoy yo me acerco junto a tu planta para cantarte, flor a pedirte de entre tus ramas se goteará. Aunque yo entiendo dudas tú tienes para adorarme, la busca pena ñora y merentero y botar. Busqué terreno, pista completa para aclararnos. Si soy casado te daré copas y queregua. Vivo ambulando misión, tú sabes, no sé hasta cuándo. Y así vagando baja el mi hacia a topar. Planta silvestre, así lo llamo, linda trigueña. Ya maite mandere coja ae. Gente me dice, vive en el monte, nadie lo engaña. Hoy me tu planta orquídea, mi mento, yo guaite. Cuando no temes, mani un poquito, planta silvestre. Ndaikatuichéne che ranchomíme reho jaiko. Tal vez el desierto te enseñe el sitio al cual pertenece. He'íne ndéve ndovalevéima péicha reiko. Araka'etéiko rejumi jeýta che mokunu'ũ ha che retũmi. Herakuãve voi ha nde.